Хаклӑ ентешсем, сире Ҫӗнӗ ҫул ячӗпе тата Раштав уявӗпе хӗрӳллӗн саламлатӑп. Иртекен ҫулталӑк пулӑмӗсемпе пуян пулчӗ. 14 ҫул хыҫҫӑн пӗрремӗш хут республика Пуҫлӑхне пӗтӗм халӑхпа уҫҫӑн суйларӑмӑр. Хама шаннӑ мӗнпур ҫынна чун-чӗререн тав тӑватӑп. Чӑваш Енре анлӑ та пысӑк пӗлтерӗшлӗ программӑсем пурнӑҫланчӗҫ. 100 фельдшерпа акушер пункчӗ, ача сачӗсем, сывлӑх сывлавӗн, культурӑпа вӗренӳ учрежденийӗсем, ҫӗнӗ производствӑсем хута ятӑмӑр. Тупӑшлӑ ӗҫ вырӑнӗсем йӗркелерӗмӗр. Ҫакӑ халӑхӑн пурнӑҫ шайне кӑтартать. Нумай пурӑнакансен йышӗ 18%, нумай ачаллӑ ҫемьесен шучӗ 25% ӳсрӗ, вӑтам пурнӑҫ тӑршшӗ икӗ ҫул ҫурӑ вӑрӑмланчӗ. Пирӗн ҫитӗнӳсене Раҫҫейре темиҫе хутчен те ҫӳллӗ шайра хакларӗҫ. Чӑваш Республики инновацисен тӗлӗшӗпе ҫӗршывра пиллӗкмӗш вырӑн йышӑнчӗ. Инвестици лару-тӑрӑвне тишкерекен наци рейтингӗнче ача-пӑча пурнӑҫне хӑтлӑ та ӑнӑҫлӑ йӗркелес енӗпе Чӑваш Ен малти 10 регион шутӗнче. 2015 ҫулта республика ҫӗршыври спорт центрӗ пулнине витӗмлӗн ҫирӗплетрӗ. Чӑваш ҫӗрӗнче ирттернӗ ҫӑмӑл атлетикӑн Европа командисен чемпионатне Раҫҫейри чи лайӑх спорт пулӑмӗ тесе хакланӑ. Хаклӑ туссем! Чӑваш Енре 2016 ҫул Ӗҫ ҫынни ҫулталӑкӗ. Малашне те пӗрле пархатарлӑ ӗҫлесе пысӑк ҫитӗнӳсем тӑвасса эпӗ ҫирӗп шанатӑп. Пирӗн вӑй пӗрлӗхре, ҫутӑ ӗмӗтсем пурнӑҫланса пыччӑр, палӑртса хуни тӳрре тухтӑр. Ҫӗнӗ 2016 ҫул ячӗпе!